Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа аилатәара аартуа дырзааҭгылеит аизараҿы иқәгылаз амшхәаԥштәы азҵаарақәа. Урҭ ируакын ҳазҭагылоу аамҭазы араион аҿы ишьақәгылаз акриминогентә ҭагылазаашьа. Дрылацәажәеит аҭыԥ змаз азакәан еилагарақәа ацәгьоурақәа. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ашьақәгылара шьаҭанкыла иҵызшәаауа ахҭысқәа аанкыламзар ҳажәлар рԥеиԥш ашәарҭара ишҭанаргыло. Очамчыра араион, егьырҭ араионқәа рҿы еиԥш, абра иахьа аизара имҩаԥаҳго аҩыза аизара Гагра имҩаԥыргеит. Уаҟа иахьа абарҭ ҳколлегацәа шыҟоу еиԥш ааԥхьара ҳаман уа ҳаҟан, Гәдоуҭа араион имҩаԥыргеит. Абас еиԥш ауаа алархәны, хықәкыс иҳамоугьы абри ауп, абыргцәа ҳажәа ҳҳәарц, аҿарацәа рҟынӡа инеиц, абри иаҳҳәо ауааԥсыра рҿы рхы ргәаҿы инаганы, џьара ԥсыхәак амазар, ҟәышрак ацны, ахымҩаԥгашьа ҟалац азыҳәа. Анаҩс ажәа змаз аҩныҵҟатәи аусқәа Очамчыратәи рыҟәша аиҳабы Амиран Матуа ҳазҭоу ашықәс азбжазтәи аусура иахьшәаала ҟаиҵеит. Дырзааҭгылеит ацәгьоурақәа ирҿагыланы имҩаԥырго аусурақәа рлҵшәақәа, иара убас аҭыԥ змоу ауадаҩрақәа дрылацәажәеит. Араион ахада Хьырԥс Џьопуа иазгәеиҭеит ҳауаажәлар рыԥсҭазаара аиӷьтәразы, рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа ашьҭыхразы иззааҭгылатәу азҵаарақәа ианаамҭоу аус рыдулара хымԥадатәины ишиԥхьаӡо. Иҳәеит хшыҩзышьҭра шаҭалатәу аҿар усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара азҵаара. Ҳхеилакқәа, ҳара ҳқыҭаҿ ҳанхома, ақалақь аҿ ҳанхома, аҳаблаҿ ҳанхома, ачара аауама, абри Аполлон Нестор-иԥа иаауҳәақәаз зегьы-зегь уӡбартә еиԥш изыӡбаша ауааԥсы агәылараҿы иҟоуп, аиашьараҿы иҟоуп, ажрацәараҿ иҟоуп, зегь ыҟоуп. Убри ҳхы иаҳархәартә еиԥш зегь дароуп, убри асистема ус аҳаруртә еиԥш иаҳзыҟамҵаӡеит. Алаба шьҭухырц уҭахызар, ауаҩы духьчарц уҭахызар, агәаҟра данақәшәа иашҭа уҭагыл, дыхьча. Ус ианузыҟамҵалак, арахь иаакылсны изхароу иԥшаара уи зынӡаск имариоу усуп. Убра даара ахьысҳара ҳамоуп, саҭашәымҵан, абрахь зегь раԥхьа иргыланы шәа шәыхшыҩ ҳҭахуп, шәдыррагь ҳҭахуп, шәажәа аҟәышра анаҷыдангьы иӷәӷәоу, иџьбароу, ииашоу ажәа аҭахуп. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Чынқәба ицәажәараҿы иазгәеиҭеит ҳтәыла араионқәа рҟны аҵыхәтәантәи аамҭазы абыргцәа рхеилакқәа имҩаԥырго аилатәарақәа иааидкылан хықәкы хадас ишрымоу ахеилак аидеиа Аԥсны Аконституциа анырԥшра. Аамҭа ҟамлаӡац, ҭоурыхлагь шәсеисыр шәҭахызар, ишәҭаху сзыжәу, иҟамлаӡац ҭоурыхлагь. Иахьа еиӷьны аԥсуа иԥсҭазаара ҟаларц, иахьа еиӷьны илшара цәыригарц, иҟазара цәыригарц, аҵарадырра иоурц, игәабзиара еиӷьхарц, иҟазма уи изы аамҭа? Абригадир ибжьы нбаго ҳәа ашьжьымҭан ацәа ҳалахәқәа ҳаҟан. Аҟанҷ ахь шьоук цон, ачаи ахь шьоук цон, аҭаҭын лаҵ ахь шьоук ҳцон, ҳааҩык, 10-ҩык ҳаҟан. Аха убысҟангьы аԥсҭазаара интересын. Избанзар, сзызхәыцуа сҿаасхан, ҳаныхәыҷқәаз аха ҳамаӡамызт. Аха ҳауазҭгьы, абарҭ иахьатәи аҭагылазаашьақәа иреиԥшыз мзызк цәыраҳгар ҟаларын. Аилатәараҿы иара убасгьы ргәаанагарақәа рҳәеит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟынтәи ааԥхьара змаз абыргцәа. Алиас Қәарсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.